Sari mama wngkha. Tabo ani logi song. Tini thaya bo thanai, bo ana tei habo hamjole pho, bo kang bai tini thaya bo kagwi thanai, bini lama bo tongwi sitwng. Bini bo thwi bo thangai bo, bo jephano tongwi sitwng. Ang bono tei nabo naiya, tei chiri dini bo bono ang logi song hini bo song riya. Mami sari wngkha. Nono parani borok rok khlai ya nang nini satwi thang. Para borok wadi khaya. Tam sana. Ang boi tong maya, salsa khe chuwak nungnai walainai, sab tongnai hwnbo ba. Ang lamang thang khe bas. Chwrai khe nwng sab narwknai. Chwrai bini babai tongnai. Ni sari mama. Bo chwla nai phano na phano na thwng nai phano tong bono chwla phano na thwng je phano na thwng bono tei kunu phano khlaiya. Jaga ang nai bo bono kunu mungsa khlaiya. Ni chwng o video no sramo bo thwi bo thangai bo. Chwng mungsa phano ang dai wngya tei. Bo je phano thang bo thwi phano tong thung, je chwla phano nai tongwi thung, o chwla bo olo 3-4 bosor pore bo buthar phano khibi thung, phale phano khibi ang tei dai kwrwi bo bai. Sari. Ga bini upore bo ang bo chwla na phang bono tei case bo khlaiya, bo je phang thung ang bono case kus khlaiya, jahke bo bo ano case test khlai ang bwrwi nai tong phuru bo ano case test khlai. Mami khe tamo hin? Joton purai ri ba khe yakri ba khe. Bono tini thai khe ang joton purai yakri ba khe. Mami sari. Ang bo hai, ang bo bono case kus khlaiya, kun khlaiya. Anang bini bo bwrwi phuna thung, ne phutu ta case kus riya to thung. Bo kaham lama kaham nai to thung, ani hamya lama hamya to. Sari. Bini bwsa. Bini bwsa. Tam sana pusi thung. Ang or ta phaiya. Bwsa ni phaiya, bwsa ni phaiya, ang jam thang to bana tai na to thung. Bas pai. Thade. Tini je kunu mungsa wngya twi khe chwng o video no chwng khlaimani, proof narwkmani, oboni bagwi se chwng o video no chwng proof narwgwi rikha, chwng kunu mungsa, je kunu mungsa wng phano, kunu mungsa wngya twi khe chwng. Je kunu mungsa wng phano, gramni borok rok wng thung ano kunu mungsa dai khlai twi khe, ang bono tini yakarwi rikha, tini no hoite ang bono tini yakarwi rikha, gram manos gram borok phano ano chabriya twi khe. Je kunu mungsa bo thwi bo thangwi bo, je phano tongthok bo, je phano thulai phano tongwi thung, nalai phano tongwi thung, ang kunu mungsa ya twi khe gram borok ano chabriya twi khe. Ang bo gram borok bai ang bo man soman thasukha, lachi sukha, on bai ang bono tini yakarwi rio. Tini theke bono ang mukto khlaio. Obono video no tini ang oro no narwgwi rikha.